Depresion ta esun mas importante pa hende adulto, pero tambe pa depresion, trastorno, malesanan di ansiedad ta e hopi importante, di trauma, tin hopi, hopi trauma, varios trauma na Aruba, no no Aruba so, no, pero full mundo. Anto, despues ta bin ontwikkelingsstoornissen, manera ADHD, manera autismo, cos asina, paso si bo tin autismo jong, bo tin autismo grandi tambe, no, eigenlijk. Anto despues psychose, bipolar disorders. Anto despues tambe ta bin adiccion, no? Adiccion tambe ta un problema na grandi na Aruba, pero si bo ta wak unda hende ta cay afo di trabou, bo sa cuanto tempo nan ta cay afo, ta semper riba full mundo depresion ta esun mas importante. Despues ta bin trastorno di ansiedad, despues ta bin ontwikkelingsstoornis, autismo, ADHD, tur e cosnan. Despues ta bin, of hunto ta bin trauma, trauma. Dus post-traumatic stress disorders, acute stress, despues ta bin adiccion.